I cin hong ding mai ning maw, nitak pha ci ni hangin. Tuni tak hi ci banga political forum ah discussion, live discussion dan pian leitung bup a kihawmkhia, International Zomi Peace Conference tungtawnin ah hun khat ngah kik i hih manin ah angtang huai ka sa a. Zan a ka gen pawlkhat recap i ci hiam ah tawmkhat i gen lawk kikna le ngaihsutna pawlkhat hong sungkhia ni hing in ah. Ka genna panin ah, society khat sung limlim pen kilem lohna pen multi-layered hi ci maw. Ka cih ciang i kilem lohna pen nam khat bek hi lo in ah, a khankhan ah et theih hi in ah, tuate pen ei sung mah zong buaina khang lamah hi leh sak lamah i buainate hangin ah nakpi takin ah a khankhan a buaina i tuahna pen nakpi takin ah hong kilangsak hi ka ci a. A nihna panin ah ka genna ah bang hiam cih ciangin ah tua buaina sungah eite in ah kipumkhat lo a, i kibat lohna neng cikcikte Freud in ah, psychoanalyst Freud in ah, Sigmund Freud in ah a gen narcissism of minor difference in ah, mihingte in ah i kibat lohna neu cikcikte pen uang gen in ah, a kisam lo zah dongin ah i uatsak ciangin ah kituahna sangin ah kilem lohna kisatkhapna piangsak hi ci maw. Tua hang mah in ah ei sung mah zong i ki-et ciangin ah hih buainate in ah hong lap in ah hong phak tawh kituakin i sungah kibat lohna neng cikcik mission ei ki leh i agenda kibat lohna hang hiam ei ki leh i tup i ngim a kibat lohna hangin ah, a tuampi khat ah i ki-etna pen in ah i party le organization politics te khen lamah politics i sai a kulzia hong phawksak ahih manin ah tuate khen lamah politics i sai theih masiah i gam sung i nam sungah muanna biatna kip taktak om lo ding hi cih, ken ka san khat ka letkip khat hi cih a thakin ah kong gen phapha nuam a. A thumna, ka gen nopna en hih ci zah buaina i tuakna pen in ah minority i hihna pen nakpi takin ah hong thanemsak hi. Maw, a diakin ah minoritization ka ci a. Tua bangah ei sungah kikhenna, kikhenkhapna hong pian ciangin ah ei minority ahi khinsate pen hong minoritize beh ka cih ciangin ah hong khenkham beh lai, i tha pen hong kiamsak sem lai ahih manin ah i politics pen bangzah in ah ki-ultung tuangsak ut phial le hang zong i politics pen dau semsem, thanem semsem hi. Tua ahih manin ah i kipumkhat theih kei leh hih ci bangah minority, minoritization issue pen i gualzawh huate a khen lamah politics i sai theih nadingin a lianzaw ah i sai theih nadingin ah lampi om vet lo hi. Tua ahih manin ah a poimawh mahmah ka gen pen bang hiam i cih ciangin ah overlapping consensus. Overlapping consensus i cih ciangin ah bangci bangin ah ei sungah i minam vai pen hih ci zah a dengdel a thanem ahih leh tua khen lamah politics a lianzaw, a tangzaizaw i sai theih nadingin ah bangci bangin ah ei sungah kithukimna pawlkhat bawl thei ding hiam? Tua thukimna i bawl theih nadingin ah norms, trust, institution kisam ka ci a. Norms ka cih ciangin ah gentehna in ah bangbang hi leh hiam gam, hiam a tawite in ah khat le khat kizahtak tuah a, kilem lohna tawpkhawk i tuah laitak nangawn in ah zong, human rights tawh kisai bang norms khat hi thei le maw, commitment. Ei ki leh non-violence, thagum zang lo a, i kibat lohna, i ngaihsutna kibang lote pen kilem kiksak theihna cih bang. Ei ki leh democracy mahmah pen ei sungah democracy a om hiam? Democracy ka cih ciangin ah minam vai hi leh, ei ki leh khuata ki-ukna vai hi leh, ei ki leh khuatang vai a ki-ukna zong tua democratic norms te in ah i khat le khat, i kihotuahna i hi zongin ah i vai khat peuhpeuh pen hong hawm kul ding hi ka ci a. Tua teng, norms pen democratic norms khat hi in ah, a nihna trust pen poimawh mahmah. Khat le khat pen i kimuan theih ding kisam. Institution tua dingin ah institution culture of governance ka gen a. Culture of governance ka cih ciangin hih culture of governance, tuzing hiam khat in ah, mi khat in ah, en federalism kigen, federal democracy Myanmar context ah kigen gen in, ahi zong a ei sungah tua a federalism taktak pen kizang lo hi ci maw. Tua ahih manin ah ei sung mahmah zong i minam vai hi leh, ei ki leh, tribe binga i kivaipuakna hi leh, ei ki leh khang lamah pau binga na kikhenkhapnate uh, tua a khankhan a omte sungah pen a federal structure ah bang ciangah i power maw, thuneihna pen a khan a niam tawh kituakin ah amau vai a kihawm theih dingin ah self rule dimension pen i tha i pia hiam, tha i hatsak hiam? Tua in ah i sungah kilemna, kimuanna pen nakpi takin a hong pua ding hi. Bang hang hiam i cih ciangin ah hih idea limlim pen liberal internationalism kici, 18th century hun a Immanuel Kant te pawl in ah hah gen mahmah in ah, amau democratic peace project kici khat 18, 19th century panin ah nakpi takin ah gen un ah. Tua a gen uh pen leitung bup ah kilemna om theih nadingin ah democratic institution kisam hi. Tua democratic institution pen federal institution ahi ding hi ci maw. Tua ahih manin ah federal institution pen a tangpi in ah shared rule le self rule a kigawm cihna. Self rule ka cih ciangin ah a national level ah power pen national government in ah a tawi pawl om dingin ah, self rule pen regional le local level ah pawlkhatte pen kipiasuk ding, kihawm sawnsuk dingin ah, amau ukna nuai-ah, amau gam sungah tua self rule, amau le amau kivaipuak theihna, ki-uk theihna pen tha kipia ding hi cihna thu hi. Tua tawh kisai mah in ah hih European context bangah liberal internationalism le historical institutionalism te in ah a hah gen mahmah pen path dependency maw. Europe pen i theihsa mah bangin ah galpi nihna a bei tawh kituakin ah nakpi takin ah sum le pai lamah thanem in ah thakia mahmah ahih manin ah tua sum le pai lamah i a haksatna uh a kibawlphat kik nadingun ah amau i bang comparative advantage kici khat om in ah, comparative advantage pen European context ah a diakdiak a coal and steel amau pen tha hat ciat uh in ah hih Benelux country kici, Belgium, Netherlands, Luxembourg te pawl. Amau teng in ah kipawlkhawm un ah hih i thahatna te a kipawlkhawm ni hangin damdam in ah i kipawlkhopna pen liantosak ni ci in ah. Tua kipawlna pen path dependency ci in ah. Tua pen damdam in ah ong lian semsem. Coal and steel a kipawlna pen 1951, 52 a pan hi in ah, 1954 ciangin ah energy cooperation maw, khat le khat kikawmtuahna hong piangsak in ah, 1967 nawn leuleu ciangin ah monetary integration khat pian khat hong om in ah, common currency zat ding tawh kisai khawng. Tua pen Maastricht Treaty 1999 hun ciangin ah European khempeuh pen a kipawl theih mah bang un ah, ei sungah zong khat veivei ciangin ah kipawlkhawm thei lo kilkel ding bangah i kingaihsut khak leh i kipawlkhop theih nading i identify theih om ding in ah, tu le tu in bel a neu mahmah a i ngaihsut khak zong hi kha mai thei. Ahi zongin ah tua a neu mahmah tuni a i ngaihsut munte pen a poimawh i sak mah khat ahi a, i identify thei a, i ciamteh thei a, tua limtaka i kipawlkhop thei le tua kipawlnate panin ah khat le khat kimuanna maw, trust building om thei dingin ah, democracy kipromote thei dingin ah, tuate pansan in ah a lianzaw a huang, a huap lianzaw kipawlkhawm tho thei ding hi cih a tawpna ka hun bei dek ta in ah, a tawpna ka gen ut pen a tangpi in ah ei a diakin ah i Zomite pen transborder tribes kihi in ah, a diakin ah borderland studies te in ah a hah gen uh tu ciangin ah fluidity ci un ah, fluidity cih ciangin ah borderless world kici Kenichi Ohmae te pawl in ah a hah gen mahmah uh maw, 1990s a i globalization hong hat in ah, hia territorial sovereignty khawng pen, territorial sovereignty cih ciang gam khat in ah amau border sunga thuneihna tawpkhawk a neih pen nangawn zong damdam in ah ong kisukol in ah, tua hanga i bang a hia labor, nasepna vai tawh kisai ahi zongin ah service, pilna siamna tawh kisai a service piakna hi leh, ekile capital flows mahmah zong border te ah nuamtakin ah i cia om ziauziau thei. Tua hun ah a gen uh bang hiam i cih ciangin ah a tangpi a tua bang a borderless world ah tengte in ah mi in ah tua bang a tengte in ah bang hih uh hiam i cih ciangin ah amau, they tend to vote by their feet ci maw. Tua pen political economic thinking ah zong a kihah gen mahmah hi in ah. Tua a gen nopna bang hiam i cih ciangin ah i gam a khangto zaw deuh lamah bang khat gen ngai sese lo in ah mite pen i pem uh hi ci maw. Mi pem in ah mi pen migrate uh hi. Tua ahih manin ah tua a gen nopna i gam sung mahmah zong i et ciang ei context bang buaina hangin ah i gam sung buaina thu khat hi leh, i gam sung i cizah hong buai ciangin ah i gam sunga mi tamzawte in ah Malaysia kidelh, ei kei leh hiah India lam kidelh, Thailand lam kidelh, ei kei leh a pai theithei in ah US lam, Australia lam kidelh kawikawi in ah. Tua hangin ah, a result, a implication pen i theihsa mah bangin ah gal context ah, conflict context ah pen tua banga massive population displacement om ciangin ah, population cih ciang milip nakpi takin ah i banga pemna hong om ciangin ah i gam sung pen a humbit nading hamsa semsem ding cihna maw. Tua ahih manin ah i theih loh kal a i gam pen kihumbit lo dingin ah i gam nangawn Zogam, Zogam ci-a i gen niloh pen kitanlawh thei ding ahihna hong phawksak in ah. Tua hangah hih tawh kisai in ah ei hih lai-ah paikhawmte in ah bangci bangin ah policy framework limtaka i ngaihsut a, i puakkhiat a, a hun lap dinga na i sepkhiat theih kei leh zing ciang thai cianga i mipi i sate pen hih buaina hanga a pem teng in ah hong ciah kik ming lo ding ahihna, tua in ah i gamah, i gam i leitang pen i cih ding pen hong neu semsem ding, hong om lo kha thei lai hi cih a thakin a phawk leng deihhuai sa ing. Lungdam e.